Auspicia este programa Municipalidad del Brete. Muy buenas tardes a todos, bienvenidos una vez más a Caballos y Placeres en este horario especial de las 16 horas. El programa del día de hoy nos vamos a trasladar hacia San Pedro para mostrarte lo que fue la fogata de San Pedro. Gente de muchos lugares nos vienen a visitar. ¡Quemate, diablo, quemate! Y levante tu penal y alegralo, San Pedrino, con música para bailar. ¡Viva San Pedro! Recién llegan los peregrinos de Brochero con el curita Brochero en una imagen y justo está él, lo siento, que realmente es otra emoción más. Esta mañana que viene con emociones y emociones, así que realmente el día te ha rendido una barbaridad. Hoy ha sido un día emocionante, mira, está arrugadito ya, pero lo llevo conmigo a todos lados, me acompañó donde fui. En cualquier lugar del mundo donde estuve, Brochero estuvo conmigo. ¿A quién tenemos que agradecer esta noche, Sergio? Sí, agradecerle por supuesto, el diputado, a Gustavo, al Oscar, al legislador, al Alberto, al Coso, a Altamirano, a los intendentes que han venido del Alto, ¿no es cierto? Y especialmente, como lo dije al principio, a la gente que trabajó en el fogón esto, que no es fácil. Hace 2 meses que venimos con esto, anoche con la lluvia y el viento se nos rompió, se lo volteó. Esta mañana de las 7:30 de la mañana a las 6:30 de la tarde podemos subir de vuelta esas cosas para que vean estas imágenes que duran pocos segundos, pero son muy lindas para el público y para la gente, ¿no? Se viene nuevo vecino acá. Más vale, por supuesto. Ojalá. Hoy te digo que me he quedado con ganas de no irme más de San Pedro. Bueno, nos encontramos acá con el doctor Oscar González, como siempre acompañando a la gente de San Pedro. Sí, por supuesto, esta es una fiesta que ya ha trascendido a San Pedro y ha trascendido a Tras la Sierra. Es una fiesta que ya ocupa un lugar a nivel provincial y esto queda claro por la multitudinaria presencia de vecinos y de gente que viene a participar de esta fiesta. No hay que perder las tradiciones. Por supuesto que no, la verdad que es un enorme gusto acompañar a Sergio y a todo el equipo municipal, a Silvina, a todos los colaboradores que han organizado esto. Doctor, promediando rapidito, promediando el año, ¿cómo lo terminamos? Bueno, yo creo que nosotros cumpliendo prácticamente el 100% de los compromisos que habíamos asumido y terminando todas las obras que nos habíamos comprometido a desarrollar en el transcurso de este año, así que estamos satisfechos y contentos por eso. Nos gustaría que le fuera mejor al país, que la economía de la Argentina estuviera mejor para que la gente pueda estar mejor. Lamentablemente hay cosas que nos exceden, pero yo tengo confianza que vamos a salir adelante. Un gusto poder compartir este evento esta noche con la familia de San Pedro, sobre todo el municipio. Un gran evento, como les decía a otros colegas, muy tradicional. Y además mantener esto vivo de la cultura de los pueblos y de la identidad. Los pueblos con identidad son los que pueden crecer, los que pueden sostener en el tiempo las tradiciones, y eso es una decisión política de los que están en la conducción del municipio, poder seguir haciendo estos eventos populares, masivos, ya que va pasando la pandemia, y que toda la familia de este hermoso pueblo del departamento de San Alberto pueda compartir. Se viene el Festival de la Carne en Fardo, dijiste que en invierno, ¿tenés alguna fecha? Estamos trabajando en eso, la 5ª edición del Festival de la Carne en Fardo, para el mes de noviembre seguramente, por un tema de organización, de logística, y también estamos muy avanzados en la obra pública. Queremos tener listos los baños, las duchas y los vestuarios del playón deportivo para esa fecha. Está próximo a comenzar en nuestro pueblo el asfaltado turístico, una obra del gobierno de Córdoba desde el empalme de Nono hasta las calles. También genera un gran trabajo, una gran organización. Están
por comenzar en estos próximos días, están trabajando ya en el trabajo de suelo. También nos genera también un gran compromiso de hacer un evento que no bien organizado, que tenga algunas cosas nuevas, que sea la 5ª edición, y que también podamos estar lo mejor organizados posible para esa fecha, porque es una comuna pequeña, que tenemos varias obras en simultáneo y también necesitamos organizarnos, ¿no? Y viva San Pedro, apoyando y agradeciendo al gobierno de la provincia de Córdoba. Hemos tenido en este Valle de Tras la Sierra obras muy importantes a pesar de la pandemia, a pesar de la situación económica que vive lamentablemente nuestra patria, y lógicamente que Córdoba no es una isla, también se sienten esas dificultades, pero gracias a Dios y gracias al gobierno de la provincia de Córdoba que las obras en ninguna parte de la provincia se han paralizado, y este Valle de Tras la Sierra ha sido bendecida. Por nombrarte alguna obra de cloaca, el Mina Clavero, el Brochero, el Mipanao, el Maquerido, están en plena ejecución la obra de cloaca, que vos sabés los años que hemos venido hace mucho tiempo, y estoy con un proyecto que para mí es muy importante, en la planta de biodiesel en el Pampa de Pocho, ¿no? Así que estamos ahí muy cerquita de poderlo lograr, y creo que eso sería para la zona nuestra, para una zona productiva, hoy más que nunca. Un aplauso para este grupo recuerdo que se lo planteé a Juan, al gobernador, a Juan Schiaretti, en un viaje que cuando recorrí el noroeste, cuando todavía la provincia de Córdoba no teníamos la ley de biodiesel, ¿no? Decía, tenemos que ver este proyecto, digo, Juan, lo podemos hacer porque nosotros que estamos a 750 kilómetros del puerto de Rosario, la única forma que el productor pueda hacer su diferencia es poner el valor agregado a la producción en el lugar. Así que estoy con eso también, así que muy contento de a pesar de todas las dificultades, seguimos laburando, ¿no? De verdad que hoy también hemos venido a acompañar al intendente, a Sergio Soria, un amigo, y también dejarle los saludos para Sergio, para todo el equipo de la municipalidad que han hecho este enorme esfuerzo para lograr esta fiesta, ¿no? Y sobre todo que mantener viva la cultura y las raíces de nuestro pueblo, así que felicitaciones para él. Vos también podés ser parte de la comunidad de Caballos y Placeres en las redes sociales, una comunidad que día tras día se va haciendo más y más grande. ¿Cómo tenés que hacer? Siguiéndonos en Facebook y en Instagram, donde nos encontrás como Caballos y Placeres TV. Y de la misma forma nos buscás en YouTube, donde podés mirar todos nuestros programas, tanto el de las 13 como el de las 16 horas. Nos vamos a un pequeño corte. Sabores a pleno. Este invierno, disfruta Córdoba a pleno. Agencia Córdoba Turismo, Gobierno de la Provincia de Córdoba. El municipio ha adquirido 7 nuevas cámaras de seguridad destinadas a diferentes puntos de la localidad. Esta inversión de más de 250.000 pesos amplía nuestro sistema de monitoreo a 12 cámaras. Gracias a la colaboración de la cooperativa eléctrica en su instalación y el trabajo en conjunto con la policía de la provincia, seguimos trabajando en la prevención del delito. 16 y 17 de julio, Festival de Doma y Folclore en Idiazábal, provincia de Córdoba. Sábado 16, 13 horas. Juego de riendas. 18:30, peña con entrada gratuita. Domingo 17, 10 horas, gran paseo gaucho por las calles del pueblo. 13:30 horas, comienzo de la jineteada. Broche de oro con 6 potros de la embrujada de Martín Martinengo. Monte especial La Chabacana de Martinengo versus Brian Gómez de Madariaga. Organiza Comisión del Jockey Club de Idiazábal. Invita a Municipalidad de Idiazábal.